Lumbia. Terima kasih untuk hadir di tempat ini untuk sebuah maksud yang baik. Acara lamaran di Tongkonan Tombang Batu. Mereka datang untuk melamar Bidan Delvi Tikulembang, Sarjana Terapan Kebidanan atau Delvi, putri dari pasangan Bapak Martin Peso dengan Ibu Yustin Ranga Ala. Kami silakan. Seragam siang. Seragam siang. Saudara pengantin. La kukua, lammai te tangngana sondong, lammai te tiku tambenna manangnga banua. Busung tana, busung. Tabe' tama te tangngana tondok, siman tama te palisunna inde daena. Belanna allun-allunan pa te tondok, saleburan te daenan. Apa tontong langngan kada situru' bisara misa' bunganna. Tabe' dao mai te tangngana sondong, dao mai te tiku tambenna manangnga banua. To ditumpu mata eranna, to dikala'pa tampak pelalanna. To malute diposarurang randan dipurukna, to lolong minna gamaranna lako kasalle barinni', kalando kaondi sitangnga silolok la lamba' ala kayoana. To dilolloan dandanan sangka', to ditenne' patiran pananna bisara. To didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan. Tabe' makalima'na to dikomba-kombai lan kombongan sallo. Digente' to nasua Puang, to sikambi' aluk mellao langi', to sisaladan sangka' losson di Batara. To tang mekataka, tang mekabo'yo', lu rekke lu sau', umpatale ambun kada mellao langi', unnamboran tida masak kada losson di Batara, pandita sisola mintu' sangayokana majelis gereja, sia mintu' pepa'aluk jio mai pantan-pantan kapekalukan mala'bi'. Tabe' rokko suleng karara'na, petokonna te tondok pellalundunanna tau buda pentionganan pulu ma'bapa'. To manarang untintingi buntu, to pandi ulla'pa-la'pai tanete, anna sule marante te tondok, sali papan te daenan to ma'parenta. Randuk dao mai Madona sae tama te tangnga-tangngana tondok. Makalima'na kukua tabe' lako kita mintu' sola nasang, siman lako kita mintu' angga mairi', tabe' tangngana tondok, siman lisunna pangleo. Tabe' lammai te tiku tambenna manangnga banua, dao mai te tongkonan inde esungan pa'kalandoan, inde Tongkonan Tombang Batu. La langngan pokan mekutana ba'teng, meosiki mekutindian kala' lako anggammi inde to sanglengko ilalan, to ungkombong sangge'deran. To undedek ba'ba manikna te tongkonan, untumbek ampang bulaanna inde esungan pa'kalandoan. Apa kikua tang la napotiramban mora tua'mi, tang la napolipang rapa rayammi. Tang la napotiramban mora tua'mi, tang la napolipang mora parayammi. Ke kidete'komi pekutana ba'teng, ke kibirikkomi peosiki pekutintian kala'. Belanna tontong sitoe tinting jio mai nene' mangana sangka', nenne' sikande rodoan jio mai to dolo dipotau bunga'. Manuka' la ada'na nene' la lullungan lumu', mengkailing sangka' to dolo dipotau bunga', la amboan pising dipoda'na kumbang. Da narabei talimpuru, da nahupoi pariama, tontong langngan dirundunan pulo, kendekan la ditete malanga. To kumua, inde kamu to rampun dedek ba'ba manikna, to ma'rapu tallang untumbek ampang bulaanna inde tongkonan. Iapa ditanda bu'tummi undedek inde ba'ba manikna te tongkonan. To lendu' to kabungan rokomika, to lempan to kauranan rokomika. Mirampo undedek inde ba'ba manikna to ma'rapu tallang, untumbek inde ampang bulaanna to ma'kapunan dao. Sombo sa'dana gandang bakaru, tipamaen tandilo bisaranna inde dao tandilo mane ditongo. Tu'tun mekutana ba'teng mekutintian kala' lako batang dikaleki kami lako to sanglengkoi lalan makalima to sangsiturusan. Apa kimane ullo pakatannung pekutana ba'teng umpasionok anak papa inde mai piosiki torro manassa do mete tongkonan. Masiri' mata mengkita tika mallon pentiroki untiro pa'maruasan langngan umpemanta inde pangurrande-randean. Apa belanna mangkamo ia dipongo' kada misa' bisara misa' bunganna anna langngan dipalanta' rekke dipasundun garaganna. Angki rampo undede' ba'ba manikna te tongkonan untumbe kampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. Laki kua giring-giring kipadolo lale ummatai lalan. Kumua tommi dete'kan pekutana ba'teng tommi patu'tunnikan pekutintian kala'. Kumua tiapari tanda bu'tummi ammi rampo undede' ba'bana te tongkonan untumbe kampang bulanna inde sungan pa'kalandoan. Kumua kami to sanglengkoi lalan makalimakan to sangbembang parayo langngan to sangatiangkaran tu'tun tama te palisunna tongkonan. To melo manuk-manuk lalangki to sampa' garente boko. Belanna inangki peantamo allo sola to matanna kulla' inangki pemantamo darinding Puang di Matua. Kimane tu me'pa tongkonangki kine lao ri bambaki tu'tun untumbe kampang bulanna te tongkonan. Tongki tumbeki tiampa bulanna tongkonan tongki dedekki palisunna inde sungan pa'kalandoan. Anna langngan pekutana ba'teng nendek te piosiki torro manassa. Laki kua. Kami inde to sanglengkoi lalan makalimakan to sangtuntunan parabembang parayoan. Unnula' kambo isarrindingna to diponene' umpolambanan kantang dan karasanna to dipotau bunga'. Ilan lili'na lepong bulan pandan di matari allo dio mada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu. Belang. Situru' komi pole gayang diarru' sarapang di makapindan pangalolloanna tondok dio randanna langi' padang di lelean urat tarigi tikurandanna padang di Papua. Tu dio padang digente' padang di mutiara hitam tondok kunnanna nane' tangkalauan untambuku bulan tasaka dilando lalanni dilikka pa'taunanni nalanggar ringgi' marikenan kendek karasia kamabilangan mambela to tondokna randan langi' mallung-mallung. Untindo kada situru' unnambe' bisara misa' bunganna, umpolambanan kada nene' bisara, to dolo dipotau bunga'. Dirampun nene' ke ba'ba manigina, inde tongkonan untumbek ampang bulanna, inde esungan pa'kalandoan. La umpaurung ada' rampanan kapa' la umpakuleak sangka' basse situka'. Unturu' borisan rindingna to diponene' umpolambanan tandan karasanna to dolo dipotau bunga'. Dirampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna inde pangalleon. Undedek ba'ba manigna te tongkonan untumbek ampang bulanna inde esungan pa'kalandoan. Belanna urrang ia pole petaa mammi'na simbolo mamanik, umpedailling ia pela'tek sanda marasana lokkon loe rara'. Delvi Tikulembak STR Kepungka Sangana. Ia simbolo mamanik lokkon loe rara' pantaranakna padang di Buangin. To dio padang di Salisangka tondok di Tanne Pananda Bisara. Lan lili'na pitung penanian. Pantaranakna tongkonan nene'na panglolloanna esungan to dolo napotau bunga' dilolloan anna manarang ditendeng anna paissan. Tongkonanna ditingara tuka' esunganna dimantaluangan panglolloanna tongkonan to Kalawa. Ali'na inde gayang diarru' laki baenan petanda kaboro'na inde sarapang makaidan inde pandin ditokko manappang. Ikua inde gayang diarru' sarapang makaidan. Pa'gantianan bulaanna iamo sanga maupa' sanga maelo digente' pa'gantianan bulaanna Yoel Mangga Prou. Apa sitaranak sukaran aluk anna sitinti bisara to paonganan langngan disa'bu Pendeta Yoel Mangga Prou mendadi Wakil Bupati Kabupaten Asmat. Kurre sumanga'na sompa todinge parayanna situru' passakkena Puang sibang lolaban. Kaboro'na to tumampa rara'ta mirampo tang tilolo lentek tu'tun tang tiesso kambutu. Pada melo tindo unginta, pada sampa' garente boko'ta, situru'komi passakke Puang sipanglola ban. Ra'pak-ra'pak to paonganan mirampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna pangleon. Tang mataku' unnola tasik kalua', tang magiang ullambanni minanga lambe'. Ma'orongan tama tasik, ma'kuli tama minanga langngan, umpopani-pani angin, umpolentek talimpuru', ma'orongan tama tasik, ma'kuli tama minanga. Rampo tama te tangngana tondok tu'tun tama te palisunna pangleon, situru' kada nene' sipanglola ban, bisara to dolo dipotau bunga'. Ia manda' ditoe ulangna disalumpun lamba-lambana dikalumpung perendenna. Langngan lambo pededek bolu sitamura'na, kalo siponno issinna, passaladanna parannu dikapu' bitok dianggilo, la umpaorong ada' rampanan kapa', la umpakulea sangka' basse situka'. Kikua, la kibungka'mo inde ba'ba manikna tongkonan, la kikillangmo inde ampang bulaanna, inde. Bisa perkara ini. Membayar. Tak bisa. Pengkarangan dah. Dari mana ki, Pak? Dari sana. Pengkarangan ini dah. Pengkarangan dah. Pirang mereka mirampo jo mai Asna. Mane tunggu. Pirang bisa jo mai Asna. Saminggu mo. Lalu satu. Ya. Lalu satu. Junita, doi, salam buat Elvi. Iya, oke. Salam balik, sayang. Rahmawati Latea, apa, Lateng. Kakak Elvi yang cantik, awe. Makasih, adik-adikku. Oke. Bangga. Iyo, gitu lebih kata besok. Sulengkarara'mi kamu makalima'na jage mai to kipotoding-toding kalu, to kipobayang kalelean sangka'. La tiumba'na jio mai padang di Buangin. La bu'tunna lan mai te tangngana tondok inde padang di Maruang, sia pantan tiumba'na jio mai batu pira-pira ba'bana lembang. Sia tabe' lako mintu' pesalu sangka' pemille bisara lan te tangngana tondok. Lako to sitaranak kalu, to sisaladan sangka' mabase bulaan, lan mai kombongan sallona to sangduduk kita. Sia lako ta'dung kalua'na te tondok, lalan sangalelena te pangalion torro to ma'parenta. Tabe' lako mintu' to kipuang kulembang makaraeng tu unnisung messalialang, ma'dokko ma'kambuno sane, diong alang di Bandorara, diong landa' sia yoka. La'biraka lako kamu torro podiatanna dao te tiku tambenna te tongkonan, dao te balisunna sondong. Jadi sebelum kita melanjutkan prosesi ini, Pak, kita beri kesempatan kepada Bu Pendeta untuk memimpin kita dalam doa. Silakan, Bu Pendeta. Kita percaya Tuhan berkenan untuk berjumpa. perjumpaan pertemuan ini. Karena itu kita dasarkan di dalam kuasa kasih-Nya. Kita berdoa. Terpujilah Engkau ya Allah yang mendengar dan menjawab doa kami. Dan kami percaya hanya karena kemurahan-Mu. Penyertaan-Mu Tuhan bagi kami semua dalam perjalanan. Kita yang dari jauh bisa lihat live saja. Oke. Naomi Hermawan. Selamat berbahagia Bapak dan Adek Delvi. Dilancarkan sampai hari H. Tuhan memberkati. Amin. Pertemuan ini akan berlangsung dalam pertolongan Tuhan. Bagi orang tua kami yang akan mengasuh perjumpaan ini dan semua yang akan dilaksanakan, kiranya Tuhan berkenan. Norma Junita, Norma Junita Doi. Salamku buat Delvi. Iya, salam kangen balik. Datang balik. Oke, di tongkonan mana? Oh, ini tongkonan mama saya, Om. Lihat keluarga dari jauh saja, semoga dilancarkan sampai hari H. Amin. Amin. Ini Serina Taruk. Sitarru'na Ambe', sola nasangkomi, makalalai mani mitiro te torronna te sorongan panganjung, sia inanna, pareana dini umpanniko susimoto kisipa'kadai, sola Pak Yoel kumua, ko tapasitammu itu kabiasanta, tu jomai Papua, inde Toraya. Saba' napa nabaju mete, ikomi ko iomo tapannito tu sorongan pangan. Na iatu pangan ko dipomanda sende mai Toraya to, iamoto dikua ko tapasitammu itu kabiasanta. Jadi kami jelaskan sedikit bahwa ya, piring-piring yang dibawa dari Papua ini sebagai bukti bahwa kita mempertemukan adat dan budaya kita di sini, Pak. Sitarru'na, iatu la kisorong dolo, jomai pihak muane, iamotu piring dejo tu nani bilangan naringgi pa nasanga basa, na sia Pak Yoel nakua, itu adalah uang susu, ya. Dan itu adalah kebiasaan di Biak, bahwa ketika terjadi pelamaran seperti ini, maka itu yang diserahkan dan diserahkan kepada ibunya atau mamanya si Delvi. Ya begitu, Pak, ya. Ya. Jadi iamoto tu la kisorong dolo, la nasorong mama, lako mamana Delvi. Ya. Ya, terima kasih, Mama, telah menyerahkan, apa lagi, Pak? Uang susu kepada mamanya Delvi sebagai bukti bahwa hal ini adalah kehadiran mamanya Delvi yang membesarkan Delvi, sehingga itu yang diperuntukkan menyangkut penyerahan uang itu tadi, Pak, ya. Ya, terima kasih, ditarima moto, dako' pamirekenan kampira. Ya, terus semangat. Menurut yang disampaikan Pak Yol bahwa itu tidak ada keributan-keributan, itu dengan seorang keluarga karena sudah diterima, ya, terserah mamanya Delvi nanti apa mau dibagi-bagi atau tidak, ya, itu adalah kewenangan keluarga, ya, ya. Oh, kisorong dukamo te pangan te, sia, oh, kipasisorong sola to nina, pa iamoto tu buanna ba, dolona kisorong, kamu mo lampo pa indo, lampo pa ambe dolo te. Kamu mintu' rapu te, to batu sia jona memo. Ya. Kurre sumanga'. Karampoammi belanna petaa mammi'na Simbolong Manik, pela'tek sanda marasanna Longkon. Iate pangan kalosi ponno issinna, bolu sitammura'na, kapu' ma'lum pabumbungan. bahwa pinang yang dibawa keluarga besar dari Papua isinya full, tidak ada kosong di dalamnya. Terus bolu sitam ura'nya bahwa daun sirih bukan daun sirih kalau uratnya berbeda, pasti ketemu. Kemudian kapur warna putih melambangkan kesucian, ketulusan, keikhlasan, bahwa sekapur sirih yang telah diserahkan ke keluarga kami dilandasi dengan hati yang bersih, tulus, dan ikhlas. Terima kasih sekali lagi tentang itu. Kemudian saya mewakili keluarga Selvi, keluarga besar Selvi, sekaligus mewakili masyarakat adat Toraja. Saya adalah sesepuh Toraja yang orang Papua sudah pasti kenal. Saya sering ke Papua, ke Biak Numfor, ke Manokwari kemarin meresmikan tongkonan. Saya juga lama di Papua, di Papua Barat, di kota Manokwari, 7 tahun lebih. Jadi, kenapa pangan ini atau sekapur sirih ini didahulukan dalam segala ritual adat? Karena sekapur sirih ini sebagai lambang persaudaraan, lambang kebersamaan, lambang kebersamaan dalam perbedaan. Lambang kebersamaan dalam perbedaan. Jadi, kalau kita sudah saling memberi dan menerima sekapur sirih, maka saat itu juga dalam suku Toraja kita telah satu rasa, satu karsa, dan satu asal. Sudah diterima. Secara adat bahkan sudah suami istri. Secara adat. Tetapi ingat, Pak Yoel dengan Selvi nanti akan membangun sebuah rumah tangga baru yang orang Toraja bilang tananan dapo'. Di dalam membangun sebuah dapur itu harus tiga batu tungku supaya belanga atau kuali bisa duduk baik di atasnya. Nah, sekarang baru satu batu tungku yang berdiri, batunya adat. Batunya adat. Masih dua batu. Batunya agama dan batunya negara. Ya. Makanya hanya tiga hukum di muka bumi, kalau orang Toraja menikah, ketiga hukum itu. Ya, jadi perkawinan dalam suku Toraja bukan hanya mempersatukan seorang laki-laki dan seorang perempuan, tetapi mempersatukan dua rumpun keluarga besar, bahkan dua budaya besar. Kata orang-orang bule, Torajan marriage, that marriage does not unite only a man and a woman, but also unite two big families and two big culture. Mungkin seperti itu. Sekarang Pak Yoel sudah anak kami dan Delvi sudah menjadi anak mama. Keluarga besar di Papua. Dalam bahasa Toraja disebut basse situka. Basse situka. Apalagi mengambil anak sekolah. Dit Ramadian. Hai, Dian. Oke, Tante Sel, apa? Iya. Bukan Selvi tahu, iya, bukan Selvi, tapi Delvi. Oke, sehat selalu, Ambe'. Sri Toban. Selamat berbahagia Bapak dan Ibu. Oke, terima kasih. Iya. Dengan demikian, jangan sampai dengki alergi ke umpokadaki tana. Saya di pengadilan sebagai ahli adat. Perceraian di sana paling tinggi kasusnya. Nomor 2 dari narkoba. Semua yang mengusul cerai itu tidak di tanah. Jadi tanah itu perlu. Ikatan perkawinan menurut adat itu perlu. Kenapa orang Toraja pemali potong kerbau kalau menikah? Karena kerbau menjadi ikatan perkawinan suku Toraja. Tidak dengan barang lain. Kerbau. Jadi tanah ini sesuai status sosial orang. Nah, di dalam tatanan masyarakat Toraja ada empat, tana' kua-kua, tana' karurung, tana' bassi, tana' bulaan. Kalau tatanan adat ada tiga. Itu tadi tatanan masyarakat. Kalau tatanan adat, pemangku adat, perangkat adat, masyarakat adat. Ya, itu. Jadi kita pindah ke masalah ikatan perkawinan dalam suku Toraja yang disebut tana'. Ikatan paling kuat itu adalah melalui keyakinan. Tetapi bukan berarti kalau kita sudah memakai ikatan perkawinan secara keyakinan, itulah rohnya sehingga bertahan 1500 tahun. Adakah buatan manusia bertahan 1500 tahun? Tapi kenapa adat Papua, adat Toraja bertahan ribuan tahun? Jadi mudah-mudahan tana' ini kita ambil tengah-tengah saja, jangan terlalu di atas, jangan juga terlalu di bawah, karena kalau terlalu di atas, Tuhan masih mau kasih berkat, tapi kita sudah menempatkan paling atas, tidak ada lagi Tuhan mau letakkan, tidak ada tempat lagi. Jadi kita ambil tengahnya, menurut moto para budayawan Toraja bahwa majong tang ditengkai, mado tang disunduk. Bahwa paling di bawah mungkin kita tidak akan langkahi, paling di atas tidak mungkin kita nyeruduk di bawahnya. Jadi kita ambil tengah. Le, tala tangnga bangmi. Pala kusorong lako rara buku, saba' rara buku duka na apa kumannar. Umba nakua ke tana' bassi. Aku yang lama narang. Tadi itu. Tallu perkara ini nale. Apa? Apa? Ya, apa? Ke tang kuissan bahasa Indonesia. Iyo, kita ada mi jumpa kami di bahasa Indonesia. Apa tingkatan? Tana' kua-kua. Tana' karurung. Tana' bassi. Tana' bulaan. Apa tingkatan? Tapi yang bisa pertanggungjawabkan tana' bassi. Ianna kendek parekke, tae' kuissan tanggung jawab to. Na sorong rokko, tae' duka kuissan tanggung jawab. Saba' ini ia to kawin anak kureku. Sipakaboro' masuk ruangan kasih sampai tua, sampai busa ulu, bisa disangin dia mai simpo. Mamale basiang mate te, te, sae lako simpo. Kusanga ia te kami keluarga inde te, kusanga setuju duka kan itu. Tana' bassi. Tangngana mato le. Iya. Tang madiongan to, tang madoan. Kusanga la setuju nasang ki keluarga kaminna dami, la kaminna ini. Pada petang sama. Yo, na, lama siapa lagi sendiri, siapa baru. Suara, Pak Yoel. Sanga mai duka paki sipa'kadai sia, kupokadammo, kumua susi tu tingkatan perkawinan secara adat. Mari. Ia dukamo to, na ia te makarre totemo ia te kasitammuanta. Dengan dipadukan budaya ini, na ia to buang susu ina, nasorong lako mama. Napomanassamo to kumua, ia tu tana'na, ia to tana' misanga. Kenna lalan la Toraya te Pak Yoel. la natambenni gayang. Enam, enam pasang. Enam pasang. Artinya kalau dijumlah 12. Oh, begitu. Oke, silakan, Pak. Itu benar sekali, Dinda. Jadi mungkin ada sedikit saya jelaskan. Ditandai raka ia den ia mani kada tipipa' diong balaran nampa', bisara tiampa sulipak diong talu tu rara'na te rampean tuyu, lalu langngan Puang titanan tallu, lalu lako nene' manganna sangka'. Apa kukua, la kukua kurre, kurre sumanga'na langngan Puang titanan tallu, saba' parayanna langngan to samba' batu patoko. E Puang e, Puang e, Puang e. Kamumo Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang Matua tungka sanganna. Kamumo Puang to patutungan bia', to patetangan massulo-sulo, Puang rampan dilino, mendemme' di kapadanganna, Puang sumpu mamase sa'pala buda, Puang Yesu pa'gantianammi, tete manis pa'gantianammi. Kamumo Puang to mepatudo lalan, mepate'te mata kalambanan, Puang to metaranak sangka', Puang Penaa Masallo' tungka sanganna. Kamumo la kipa'buangi sanda randanna inde to ma'rampanan kapa', kamu la kipa'golakki sanda biringna inde to rokkomo basse situka' diong pa'sullean allo. Kamumo la umpasirundunan buloi, la umpasitete malangi, Puang titanan tallu. Ramponu sirampumokomi diong rampe matampu', ma'misa torromokomi diong kabotoan kulla', narandangkomi petaa mammi', nadete'komi pela'tek sanda marasa. Belanna kamumo umpondok rampanan kapa' allo amina lammai Batu Laulung, kamumo umpana'ta pa'sullean allo lammai Kumila Kalle-kallean. Natiromo gayang di Mata Pindan dio mai padang di Papua, ba'tu biasa duka disa'bu sekeping tanah surga. Sipadiongmo lisunna pala', sipese'komo kalepa. Apa den ia mani kada tipipa' diong ballaran nampa', den ia mani bisara tiampa sulipak diong rampe-rampean tuyu. Inde kalla mangaku kumba massola nasang, la mangore tanda tinarang, disussora rengnge' la mempala' patomali. Na denno upa' dipoupa', paraya dipoparaya, anna kamumo Puang titanan tallu la untoe limai langngan tampona limbong massola dua, kamu la umpalayanni langngan sapanna minanga, mipasiwi taranakki mata wai tang sore-sore, kalimbuang boba na diorongi lolo rangka'na susi tonna nene'na to maituran to dolo. Kurre sumanga'na saba' parayanna langngan Puang titanan tallu. Ya, semangat untuk pangkatau siapa ngiko. Iatu sirumpu'na to, berapa kadang namanya to, tujuanna. Memori mandaka rampanan kapa' situ ada. Iatu sitarru'na na kamu pembalina to, rumah bayar nade mantangan balikan, na tak nade lo bisa hari, tak kada bentang kena dua hari tallu. Iamoto tu la disorong na Bapak Yoel, najelaskanni lako kita sola nasang sitarru'na sama tantu yang punya sipakadanna sola Delvi. Oh, Pak Kota, aku kira Delvi, dia Bapak Tela ya? Ya. Turunmoko mai. Mi dikutanai. Iran di mana? Kapan dan di mana? Masih kenal? Ya, silakan. Yang saya hormati para tua-tua dari Tongkonan ini dan keluarga besar dari Delvi. Terima kasih banyak sudah menerima saya dan keluarga saya. Nah, ini mama. Sekalipun anak, tapi kita sudah nobatkan ganti mama. Ya. Kami orang Papua, khusus suku Biak. Saya pikir tidak pakai, tidak apa-apa. Khusus suku Biak, acara seperti hari ini itu biasanya mama-mama perempuan. Karena arahnya ke buang susu, melamar ini. biasanya perempuan. Nanti waktu acara mau urus apa, mas kawin, harta, nah, itu bapak-bapak. Saya terima kasih banyak dengan, ya, penerimaan yang baik. Ya, kami datang hari ini, ya, ini dengan adat kami. Ada enam piring dan tiga piring ini, ini piring resa-resa. Berbeda dengan tiga yang ini. Kalau tiga ini digabungkan, ini piring kepala. Biasanya kami bilang piring kepala. Gitu. Dan ini biasanya hal yang tertinggi dari adat kami. Resa-resa namanya. Kenapa kami pakai piring? Karena sudah dijelaskan tadi sebagai lambang persatuan kedua belah pihak disatukan di dalam satu piring, karena piring ini di mana kita makan, hidup bersama dalam satu kerukunan dan kerukunan. Nah, sebentar kami juga ini melamar, tapi secara adat kami juga akan mengikat Delvi sebentar, yaitu dengan, ya, ini adat kami orang Biak ini namanya sarak gelang. Ya. Kalau kami datang melamar itu masih biasa. Nah, untuk pemasangan sarak ini biasanya orang tua pikir berkali-kali lipat. Seperti yang tadi Bapak jelaskan, yang istilahnya tanah itu. Nah, tetapi kami ini satukan langsung. Biasanya waktu setelah pernikahan, kalau ada timbang-timbang masih ragu antara keluarga perempuan atau laki-laki, ini tidak biasa dipasang. Setelah menikah baru dipasang. Tetapi karena kami datang jauh, ini dengan tujuan yang baik, kami tidak berpikir lagi, ya, anggap saja final. Jadi sebentar nanti mama pasang sarak ini, gelang ini di tangannya dia. Nah, itu berarti kami menerima apa yang tadi bapak-bapak keluarganya Delvi sudah ajukan ke kami terkait tanah tadi. Itu kami juga akan pasang ini. Semenjak memasang gelang adat ini, Delvi sudah bisa dipanggil marga kami, saya bisa dipanggil marga kami. Jadi nanti bisa dipanggil Delvi Tikulembang atau Delvi Manggaprou. Karena kami sudah satukan marga. Tapi kami dua sudah sepakat ini nanti pasang di luar karena harus diumumkan. Betul, betul. Diumumkan bahwa hari ini Delvi menjadi Delvi Manggaprou. Sudah diikat. Terkait acara pemberkatan nikah sekaligus resepsi, kami sudah sepakat nanti tanggal 11 September di Makassar, di Hotel Claro. 11. Clario. Claro. Claro. Claro, tanggal 11 September. 2 minggu dari sekarang. Iya. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada jam 10 pagi dan resepsinya jam 7 malam. Betul. Di tempat yang sama. Kami dua sudah mempertimbangkan terkait kehadiran keluarga. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada keluarga Delvi, khususnya bapak, mama, saudara-saudara sekalian yang ada di Toraja. Ya, saya sudah berusaha semampu mungkin untuk coba resepsinya, pemberkatan nikah, resepsinya di Toraja. Tetapi karena posisi saya hari ini terkait protokol dan lain-lain, kehadiran para pejabat, Pak Bupati nanti dalam acara itu, akhirnya Pak Bupati ambil jalan tengah. Jadi dari Asmat ke Makassar, dari Toraja ke Makassar, kita ambil jalan tengah itu di Makassar. Jadi mohon maaf sekali lagi untuk itu. Kami sangat senang, kami dua sangat senang dan merasa dihargai kalau ada keluarga yang mungkin mewakili dari sini bisa hadir di Makassar pada acara resepsi tersebut. Dari saya demikian, terima kasih. Waktu saya kembalikan. Sanga male', sanga matambe. Iya. Selesai. Langsung melakukan kita sola nasang apa? Ada pernah diumumkan John Padang. Nanti diumumkan di bawah. Kita mau rata-rata demi keluarga tuh menyempatkan waktu, iya toh. Mudah-mudahan ya Tuhan beri kesehatan. Ya, dan kita bawa diperbolehkan untuk ketemu di resepsinya nanti. Itu tempat ini apa, pemberkatan nikah di Makassar di jemaat mana? Di hotelnya ada tempatnya. Oh, langsung di hotel. Ya, di hotel. Ada tempat yang mereka siapkan untuk pemberkatan. Belum. Ya, lebih praktis itu. Hanya satu kali saja ini ya kan. Daripada di jemaat-jemaat ya, di Makassar lagi. Iya, jadi kita mesti jalan lagi ke ini. Iya. Iya. Kalau saya mesti pemetaan. Kemarin pemilihan itu. Mama'na Delpi. Ya. Dia pernah bapakna. Iya. Tantana te. Mama. Oke. Ya. Itu di Biak ke Serui dekati. Iya. Ya, satu malam saja. Biasa ma Columbus tu Kepti. Iya, la mengkalong rokko. Ah, bele. Tak siap mau milan doser. Tidak lagi. Itu kita gerak. Jangan rumah adat dieksekusi dengan cara yang brutal. Pakai alat berat. Iya, sudah langsung dari kita ke, kita live ke Mahkamah Agung. Oke. Mas, sebentar saya mau itu. Saya mau megang lagu tanya sebentar. Sumbang lagu satu. Tanya, tanya. Kakak ya, mainkan. Iya, kan bilang kau. Hah? Mau menyanyi lagu tanya sebentar. Mau tanya. Aku coba buang suara. Iya, kok. Oke. Terima kasih keluarga yang hadir dari Asmat. Mantap. Oke, terima kasih. Siapa turun, Ore? Siapa turun, Uran? Halo guys. Halo guys. Wai. Mantap. Wai. Siaran langsung, Pak. Iya. Apa orto dikande tu? Anu, es buah. Oh, es buah. Es buah apa susunna manna, Marajong? Ada na akun ni. Hah? TikTok. Oh, anu, Facebook sola YouTube. YouTube. Ya, YouTube Toraja Unik. Toraja Unik. Iya, kalau Facebook Sangalla TV. Iya. Oke, baik. Ya, mantap. Terima kasih, Ini TV Maruang. TV Maruang. Oke, ya, oke, baik. Ketemu TV Sangalla. Berapa? 0822. Nah, anu. 0822 86 65. Oke, Pak. 1532. Oke. Halo ibu-ibu yang cantik. Oke. Oke, bir. Ada Columbus. Ada Columbus bir. Sate. Sate. Ya, siap. Weh, luar biasa. Kita akan tunggu belangan lagi. Oke, baik. Iya. Sangalla TV selalu di hati. Oke, bagaimana kareba, Ambe'? Ya, kareba melo. Oke, luar biasa. Sehat selalu. Ya. Aman. Puji Tuhan. Ya. Oh, iyo, oi. Lebih usah tinggi tuh kamu ya. Oh. Ya. Oh. Oh, lebih mantap pilih. Oh, pika bondang ile. Lalu, iya, keluarga dari Tondon. Oh, sanga Polinggo. Maelo. Oh, kareba melo. Kareba melo. Sanga Nita. Iya. Sudah? Oh, palian le. Sudah lang apa kada Singki, Singki. Baru toh, iya. Iya. Om Yan sini apa? Arsi apa? Iya, iya. Ada apa itu? Oh. Ada, nonton siapa mau niru? Pak Lian. Bapak Lian. Oh, ini kita tuh latihan kami. Ya, ini juga ya. Oke, yo. Oh, keluarga Sangalla ini. Sangalla, iya. Dia nak kata ayo Jogja, apa kayak ayo Bobi? Oh, Malang. Malang. Iya, sini, Temilolo kau kan. Narangi bang, tahu lah. Oh, nata area. Nambe-nambe menonton duka sia ya. Temilolo ke Surabaya, toh? Surabaya, iya. Iya. Cindy, ya, Cindy. Anak itu toh. Yo, iya. Oke, ku petaruh bilote. Ya. Yo, petaruh di Turki. Oke, yo, oh, keluarga, oh, semua keluarga dari apa nih, Teh? Maruang? Ya, Maruang. Dari Maruang. Jadi, urusan tu kita dulu. Urusan ni. Dia pala tukar cincin pala. Apa, anu? Oke, oke. Akan lo ke sana, apa, Bang? Ya, oke, ilu bir. Iya, iya. Tapi bisa di Columbus tu bir le. Buka bai bisa di Columbus tu bir, Pak. Ya. Oke, spill yang di belakang lumbung apit. Oke, Ginako, Evelyn. Sebentar. Weh. Oke, keluarga Maruang. Oh, dari mana? Palopo. Oke. Oke, Palopo. Cantik, cantik semua. Buangin. Buangin di mana itu? Di Bokin. Oh, Bokin. Wah, keluarga Bokin. Weh. Mantap. Ini keluarga Manado. Manado hadir. Mara, oh, mara, pisah nih, pisah dulu. Satu, dua. Tiga. Oke, mantap. Mantap, bro. Yo, anu, oke. Di sabar dulu ini, sini ini di anu ini. Di Tombang Batu ya. Tombang Batu, wah, bir. Jadi oke. Sementara anu ini, sibuk-sibuk. Oh iya, nah. Ini kami. Oke, hi, Miss. Hey, how are you today? Where do you stay in Toraja? Stay or live in Toraja? Stay. Stay, just stay. I think to be in Torajans. Not yet. Not yet. Not yet, yeah. We'll come back to Yeah. Okay, cheers. Okay. Okay. Halo, guys. Dadah, dadah, Gaby. Halo, guys. Halo, guys. Lagi, guys. Mantap semua TV. Halo. Halo. Oke. Mantap, mantap. Bapak Ibu yang kami hormati, segenap rumpun keluarga Toraja dan Papua. Secara adat Toraja, lamaran sudah selesai dan untuk proses selanjutnya, pemberkatan dan resepsi nanti akan disampaikan oleh keluarga. Orang tua dari Pendeta Yoel Mangkapro dan orang tua dari Bidan Delvi Tikulembang, Sarjana Terapan Kebidanan atau Delvi, kami silakan untuk menuju tempat di mana pemasangan cincin akan dilaksanakan. Oke, pemasangan cincin akan segera dilaksanakan. Delvi dan Joel. Bapak Ibu yang terkasih, mari kita sambut dengan kasih kedua calon pengantin yang dengan resmi lamaran telah dilaksanakan hari ini. Bidan Delvi Tikulemba, Sarjana Terapan Kebidanan, putri dari pasangan Bapak Martin Peso dengan Ibu Yustin Rangaala, dan Pendeta Yoel Manggapro atau Yoel, putra dari pasangan Bapak Peter Manggapro dengan Ibu Helena Rumbia. Boleh beri tepuk tangan untuk mereka berdua. Selamat berbahagia untuk hari ini. Bapak Yoel sudah menjadi anggota keluarga Toraja. Silakan menuju ke tempat yang sudah ditentukan. Ya, masih didampingi orang tua masing-masing. Nanti setelah pemberkatan baru bertukar posisi. Baik, Bapak Ibu, berbahagia sekali kita di sore hari ini dipertemukan dalam suasana yang penuh sukacita. Berkat Tuhan luar biasa. Dan tentu dengan sukacita mereka juga mengucapkan selamat datang untuk kita sekalian. Selamat bertemu satu dengan yang lain. Sehat selalu, penuh sukacita. Dan untuk acara selanjutnya, pemasangan cincin yang akan disematkan oleh orang tua dari masing-masing calon mempelai. Yang pertama, pemasangan cincin dari Mama Yoel akan disematkan atau dipasangkan pada jari kiri, jari manis tangan kiri untuk Delvi. Ya, silakan Ibu disematkan cincin yang sudah ada ke jari kiri, jari manis tangan kiri. Iya, ini adalah bukti cinta dari mereka, dari keluarga Bapak Yoel sebagai simbol bahwa hari ini mereka sudah menyelesaikan satu tahap lagi. Masih di tangan kiri cincinnya, nanti setelah pemberkatan nikah baru ke tangan kanan. Dan tentu saja ada cinta Tuhan di sini. Terima kasih. Dan selanjutnya pemasangan cincin dari Mama Delvi di jari manis tangan kiri untuk Yoel. Diterima cincinnya. Ya, dan kita sama-sama memberi doa dan mendukung dalam doa untuk proses selanjutnya kepada kedua calon mempelai kita ini untuk pemberkatan dan resepsi nantinya yang jika Tuhan berkenan akan dilaksanakan pada bulan depan. Boleh foto bersama dulu sebelum kita lanjut ke acara selanjutnya. Oke, lihat sini. Oke, lihat kamera sini. Lihat kamera. Satu, dua, tiga. Lagi. Dua, tiga, dua. Oke. Oke. Iya, oke. Boleh perlihatkan cincinnya. Begini saja. Ya, begitu saja, formal saja. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga, dua, tiga. Oke. Iya, selanjutnya pemasangan gelang atau masak dari keluarga Yoel untuk Delvi. Silakan diberikan sebagai simbol bahwa Delvi pun sudah diterima di keluarga Yoel. Jauh-jauh mereka datang dari tanah Papua untuk meminang Delvi di Toraja. Boleh beri tepuk Terima kasih, Bapak Ibu. Oke, lihat sini. Oke. Kita ambil data dulu. Ya, pegangan saja. Pegangan saja, ya gitu. Ya, si Pak Yoel yang pegang, ya. Lihat kamera sini. Lihat sini. Ya. Lagi, dua. Sama. Lihat sini. Semuanya, halo, adek juga. Dua. Tiga, dua. Oke, sip. Next. Boleh duduk. Baik, orang tua boleh turun sekarang. Baik, Bapak Ibu, kita lanjut ke acara selanjutnya. Ungkapan hati dari keluarga yang akan disampaikan oleh Siambe' Pong Barumbun, kami silakan. Halo. Ada lebih. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Oke, saya lagi. Enggak. Very good. Very good. Thank you, Ambe'. Where's beer? Beer, drinking beer. Semoga bai melo kita rapa'-rapa' satu. Sampai hari Bunga' kadangku la kukua tabe' rokko lo mala'bi'na Bapak Pendeta, Ibu Pendeta yang sempat hadir. Makalima'na lako mintu' majelis dan jemaat inde tondok. Tabe' rokko olo mala'bi'na to dipogallang rapa'na tondok, to dipokomba kalua'na pangleon, to ma'parenta pa'gantiananna. Rokko olo mala'bi'na to parengnge', torroan ambe', torroan indo', lalanna te tondok, la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Kurre sumanga' lako keluarga besar Delpi Manggapro. Oke, selamat Delpi. Nah, keluarga besar Tanan. Yoel Ranga Allah tu umpasirampungki' massola nasang. Jadi situka' sangamo tanda tasikna basse situka'. Kurre sumanga' tu mintu' pa'inaan kalua'ta bisa untampe mintu' kesibukan karena cinta kasih kepada ananda berdua, sehingga kita pada saat ini, kalau saya mau bilang, kita sudah ibarat sudah resepsi. Ini membuktikan bahwa kita adalah keluarga besar. Kita adalah keluarga besar. Kedua, kurre sumanga' lako tondok tu umpasadiai te mai mintu'na la diparalluinna lan te ma'allo totemo. Kurre sumanga' lako to mangura. Kurre sumanga' buda lako torroan indo' tu umpasakkarangki' te mai naparalluinna rokko angkollongta sola nasang. Tu la ditarima dako' bunga' pa'nasunna Pendeta Yoel sola Delpi. Na lan te kasitammuanta sola nasang, kita satu tujuan. Yang Nasrani datang dengan doa bahwa semoga rumah tangga yang baru menjadi sebuah rumah tangga yang beriman dan berbahagia. Bagi kerabat, sahabat, handai tolan yang muslim, doanya juga sama, bahwa semoga rumah tangga yang baru menjadi sebuah rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadi kita satu tujuan, kehadiran kita satu tujuan. Perbedaan keyakinan dalam suku Toraja bukanlah suatu jurang pemisah atau gap untuk kita selalu mempererat tali budaya dan tali adat istiadat. Hari ini kita sangat berbahagia karena seorang putra terbaik dari Biak, dari Asmat, menghargai adat kita sehingga tidak semena-mena melakukan di sana. Dia menghargai kita semua. Jadi itu kita harus mengucapkan terima kasih banyak bahwa masyarakat adat Papua dengan masyarakat adat Toraja itu ada kalanya seiring, ada kalanya tidak. Memang kedekatan itu selalu ada. Kurre sumanga' mintu'-mintu'na pa'inang kalua'ta, lima maringnganta, baik material maupun moral. Kurre sumanga' buda nalan te kasitammuanta, mohon maaf, kami keluarga kedua pihak menyampaikan permohonan maaf kepada kita semua karena jam yang ditentukan sangat molor, sangat molor. Tetapi tae' sia tasusi solaki rokko tondon, biasa mausa' ke terlambatmi. Jadi maruang itu yes, maruang itu yes. Na aku te to tondon duka na. Tidak apa-apa. Kami yakin dan percaya bahwa dalam reuni keluarga kita ini, keluarga besar ini, banyak keterbatasan, banyak kekurangan. Tapi kami berharap bahwa diterima mo te pangan nina. Oke. Nah, iatu pangan lambang persaudaraan, lambang persahabatan dalam suku Toraja. Kalau kita sudah saling memberi, menerima sekepur siri, maka saat itu juga kita sudah satu rasa, satu karsa, dan satu asa. Kita berharap bahwa mudah-mudahan Tuhan memberkati kita semua dan rencana kedua anak kekasih kita, resepsi akan dilaksanakan di Makassar tanggal 15 September. Halo. Dari Sangalla TV deh. Oke, baik, terima kasih. Iya. Halo. Iya. Ada birki deh? Ada kah? Ada. Oke, minta ki e. Ada gelasku e. Weh, angker. Angker lagi. Angker. Oke. Ada daging. Oke. Terima kasih. Iya, orang Sangalla. Orang Sangalla lagi juga kah? Mana orang Sangalla? Tidak. Oh, belum pe jadi orang Sangalla. Oh, orang Tondon. Oke, Natalia, selamat Delpi. Oke, Nona Jenny, oke, di dapur, oke, oke, sabar. Jenny, sebentar. Selamat bergabung. Iya. Oke, mantap. Spill dulu orang yang pakai batik Papua. Ada bulu kasuari di kepala. Oke. Neng Pakila. Oke, sabar. Selesaikan dulu di keluarga. Oke, Alona, Gracia, keluarga dari Tondon. Oke, keluarga dari Tondon. Keren-keren semua keluarga dari Tondon. Oh, Maruang ini kah? Wah, Maruang. Oh, Maruang. Wah, di sana juga e. Oh. Oh. Dan Bapak Ibu, di kesempatan ini pula keluarga menyediakan waktu untuk Oke, kita ke dapur dulu. Spill dulu makanan, siapa tahu ada yang bisa dimakan dulu di dapur, guys. Penguangan natuna. Oh. situru' tu kabiasaanki lan tongkonan to Ma'batu, den tu natura la kipasukasai untuk pemeliharaan tongkonan. Oke guys, weh. Kumande mo ia Nona Jenny, weh. Oke, Nona Jenny yang cantik. Luar biasa cantik-cantik semua pelayan-pelayannya. Oke, terima kasih. Mana ada ke es, Nona Jenny? Mana es buah? Oh. Oke, baik, terima kasih. Weh. Mana sama, biar mi makan dulu tau, ah. Oke, OFC. Ya, jadi kalau ada yang butuh catering, jangan lupa OFC Nona Jenny. Luar biasa pelayanannya. Ya, iya. Oh. Oke, kita ke dapur juga. Oke, bagaimana ibu-ibu? Mantap. Mantap. Oke. Manasu mereka. Oke. Apa dinasu ibu-ibu? Weh, mami ini te berne bolle. Weh. Oke. Weh. Kacang sembunyi raka te. Oh, tae' sembunyi le. Bukan kacang sembunyi le. Kacang merah. Weh, mantap indo-indo. Weh. Bagaimana indoku? Ya, sehat-sehat. Sehat. Mantap. TV Maruang hadir. Oke, TV, Bunda TV Maruang sudah hadir. Bunda, cuma TV luar biasa. Halo, guys. Halo. Iya, bosku. Pak Pewa. Oh. Halo. Oke. Hai, Indo. Mantap. Oke, keluarga. Makan, weh. Aku spill dulu di sana. Weh, mantap, weh. Ada bening-bening di rumah ini. Oke. Mantap. Oke, mantap. Mantap, Nenek, udah makan deh. Ya, luar biasa. Oke. Oke, OFC cantik-cantik. Weh. Weh. Oke, luar biasa. Ini semakin hari semakin cantik. Halo. Oke. Nah, mantap. Kita ngebir dulu, guys. Take one. Dirangi. Bapak Kim, pira? 200, Bapak Kim. Tae'mo. Pale 200. Aku 100 pentallun. Wah. Be, apa ini te, Pak Piong? La diben anu lako. Oh. Yo, terus semangat lako keluarga. Tae'mo. Terima kasih untuk semua yang sudah berpartisipasi lewat pelelangan natura. Dan Bapak Ibu tersedia berkat untuk bersama-sama kita nikmati di sore hari ini. Dan sebelum itu kami silahkan salah seorang majelis dari Gereja Toraja Jemaat Batang untuk mengantar kita dalam doa. Bagaimana masuk alang-alang, terus lagi ke belok kanan. Ya, dekat Saloso. Ya, halo. Ya, halo. Oke, guys. Selamat sore. Mantap. Ya. Iya. Lan kaparannuanta umpemanassa kabarongna Puang, kurre sumanga'. Bersyukur untuk anugerah-Mu, ya Tuhan. Bersyukur untuk segala kebaikan yang Engkau nyatakan di tengah-tengah. Oke. Lewat acara lamaran dan juga mengikat santri yang baru. Dan kiranya juga mempererat ikatan kekeluargaan antara Pendeta Yoel dan Delvi. Semua pihak yang telah mengambil bahagian akan semua acara, kiranya di dalamnya Tuhan yang dimuliakan. Ada makanan minuman yang tersedia. Kami percaya melaluinya kami akan menerima kesehatan, kekuatan baru dari Tuhan. Salam Bu Susan. Salam Bu Susan. Berkati kedua kekasih kami. Halo Om Ip. Oke, Kevin Putra, spill anak muda Jemurua. Oke. Orang Ledo. Maminya makanan lewat. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus. Orang Ledo. Woi. Pasar Ledo. Terima kasih. Soalnya pula ya, Bong.